Dyma hi, y Pencampwr, yr heffer fuddigol a boes bach. Dyma'r tro cyntaf i weld i yn y cnawd ac wel, mae hon yn heffer arbennig iawn a drychwch gymaint o bobl sydd yma yn edrych ymlaen yn aros i weld be fydd y pris. 4,000 wrth gwrs, oedd y pris llynedd, tip-top, yn cael ei gwerthu am 4,000, ond tybed be fydd y pris eleni da? Dyle hon neu fwy. Diolch i ddweud fydd y pris teg eleni, do? Wel, maen nhw'n gwerthu well pan leni, a mi allith pwy prynydd hon leni bod yn wahanol iawn i arfer. Dwi ddim yn gwybod. Mae si yn yr awyr, ond gewn ni weld. Ond wedyn felly, mae hon yn ufflon o drisiad da. O, mae'n... A'r dorf yn cymeradwyo... A poblogedd mae wedi ennill y gynulleidfa. Be sy'n mor arbennig am hon i ti, Glandon? Wel, mae gennych chi... Does na ddim wast, mae wedi bod yn llawn cig trwy'r corff cyfan ac mae'n sefyll am 628 o gilos. Wel, mae jyst yn arbennig o heffer. Y beirniad i'ch atgoffa chi adroedd Mark Callum a Richard Taylor o swydd Darby. Ffarmwr yw Mark a cigydd yw Richard. Dyna ni. Richard Taylor fyna'r beirniad un ohonyn nhw. A'i fe falle brynydd hon, dau? Wel, dwi'n meddwl, dyna'i waith o. Wholesale butcher, dio. Mi allai brynydd yn iawn, ynddo. Maen nhw am rin chwilio am y pris cychwynnol. Maen nhw lawr i 5,000. Maen nhw'n trial dechrau ar 5,000. Oes rwy'n am ddod fewn ar 5,000. Gofyn y cwestiwn, mae wedi lawr i 4,000. Arbennig. A dyna ni, i ni off. 2,000. I ni off ar 2,000. A nawr i ni off, boys. 2,000. 2,200. Richard si fewn. Mae'n cerdded lan yn dwi. Mae'n cerdded mlaen. Mae'n mynd lan y sydyn nawr, Glandon. A'r beirniad yn weddol tonydd, gwaith yw hon yn o'r ddryd. Anybody else want to join in? At 3,899, sir. At 39. 4,000 oedd y pris llynedd, i ni'n agos ai at hwnnw. 4-1 now, madam, 4-1. 4,000. Reit. Mae'n dal i fynd. I ni wedi pasio'r pris llynedd, Glandon. 4-4, 4-5, 4-5, 4-6 now, 7. Dwi'n meddwl bod y dal eisiau dod nôl fewn am munud. A Richard fewn. Y beirniad Richard Taylor, fe sydd fewn ar hyn o bryd. Mae e mas nawr. Mae e mas. Mae'r beirniad allan o holi ar hyn o bryd. Mae'n dal i fynd yn gryf. Mae'n agosau at y 5,000 dau. Fe fydd i ar 5 nawr i chi. Yn 2015, gath Miss Wales am 5,400. At 4-8 bid, 4-8 the bid, 9 if you want to come back in the front, sir. At 4,009, 4-9, 4,900. I ni'n mynd i groesi 5,000 eleni. 4-9 bid, look into my eyes. 5,000, 5 bid, never Pum worse mil than wedi 5,000 bid, 5 bid, now to 5,000 bid. At 5 bid, now to 5,000 bid, you still have Michael, your man's out. At 5,000 the bids with a lady. At 5,000 bid. Mae wedi dweud bod na ddynes fewn ar 5,000 o'i flan e. Yn y chesi o flan yr arwerthwr. O, ddoth rwy'n mewn ar y diwedd. O'n i'n meddwl bod y morthol yn mynd lawr, Glandon. At 5-1 bid, you didn't mean no the last Mae'n time. either neis, boys. At 5-1 bid, 5-1 the bid, now to 5-1, 2 if you can. At 5-1 bid, at 5-1 the bid, now to 5-1 bid. At 5,001, 2 if you want to take a flyer. Go on, kick on. 5-2. At 5-1 bid, 5-1 the bid, now to 5-1, you're going to lose it. It's a mistake if you don't mind me saying so. At 5-1 bid. 2 any good, my love. At 5-1, the bid's with you, Michael. At 5-1, all done and away then at 5,100 goes to Kitsons and North Yorkshire. Dixons yn Efrog. Yr un rhai a brynodd y Pencampwr llynedd. Ond rhai bod nhw'n cael blas yn ni, de? A wedi talu mwy na llynedd, 5,100 yn mynd i swydd Efrog. Kitson o swydd Efrog. Pris teg, dau? O, wel, yn pris teg, a war y teg. Mae'n heffer dda. Mae'n y gig bitif. Mae'n ag o geg eithaf fewn unan. O, mae'n effer. Mae'n effer. Dwi'n ar ochr sir ni chan. Heffer Bertof nadw, Glandon. Beth wyt ti'n neud o'r pris yna? Wel, rhaid i ni gofio bod ni wedi gwerthu y prif gampwr, y prif grampraig yn ffair ea Cymru. A wedyn mae angen iddi fod fan hyn fanna mwyn rhoi clod i'r pobl sydd wedi dangos yma drwy'r ddau ddwrnod ac mwyn cadw Cymru yn uchel ar y fap a'r safon o stwff da ni'n gynnyrchu yn y wlad yma.
A dyna ni'r prynwr balch. Dyna fo, Mr Kitson, ie. Yn dod i fewn, Mr Kitson o Swydd Efrog. Ti'n dweud o gamol y dama, a gweud bod nhw'n da gorau, mae'r sioe orau, a'i gwerthu nhw'n dan brad. Hollol. Mae rhai coleginog iawn. A dwi'n mynd ddwl, mae pethau'n mynd y ddwl wy'n cyfadde. Ond i honna mynd ddwl. Na, dim o gwbl, cytuno'n llwyr. Dwi'n siŵr bod yna bobl wedi broi fwy na hynna am gair a law wrth dweud Bod champion y roi o Welsh. A waith anni, gwod? Hollol, union. Ond ti bod, mae hon o'r... Byddai'n braf gweld, dwi wedi weid hyn erioed, carden goch y sioe yma, ym mhob ffenest cigydd yng Nghymru. Digon gwir. A ddim rhaid i fod yn goch, ond cardiau y sioe frenhinol Gymraeg. Yn union. Chwa, mae rhaid i ni cynnal yn achos, boes, dio ddim yn ei ddigwydd o hyd na gyn. Nadi. Allach chi'n dweud yn gair gwella yna. Gwerthu'n hynny, de. Sgwrs ni. Achos mae'n cynnyrch ni werth i gael. Llon gyfarchiadau mawr iawn. I bawb sydd ynghlwm ar gwerthu yn fyna, ynddi? Mae stori dda tu ôl di, ti'n bod. Gweithio ar ffarm fach i dad yn helpu fyny mae e, ond mae e'n gweithio ar ffarm yn Pencampwr bob dydd. Ie, wir. A ti'n bod, maen nhw bod yn gefen i'r sioe, mae ti'n dda eto. A gil o wabr wrth gwrs sydd gerin bron i nawr. Ac ambell i dro, i ni'n gweld nhw'n mynd yn fwy na'r Pencampwr weithiau. Mae wedi weld gen hyn. A ti'n bod beth i gwaith y boi sy'n perchen hon, dim y boi sy'n arwain sy'n perchen ni. Boi sy'n perchen, mae'n dangos las dros aneg amlynedd. Neud troi gwellt. I fe wir. Neud troi gwellt bai. Argen fawr. A mae hon yn heffer arbennig iawn hefyd. Se hon edrych lal yn y bydryd roes fo. Cema, ti'n di gael i dechrau nhw prynu i'r beth fe. Ydy fe. Maen nhw off ar 2,000 boys. 2,000 a maen nhw off. Mae hon yn effer la fi. 3 in a bid now to 3,000 and a bid, 3 in a bid now to 3,000 bid. Take a single anywhere if you like. At 3,000 bid. At 3 bid, just help yourselves. At 3,000 bid, he's brought it to sell it. Don't worry about that. At 3,000 bid. 3 in a bid now to 3,000 and a bid. 1, 3, 1 and a bid now to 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 3, 1 bid. The starters out at 3, 1 bid. 3, 1 and a bid now to 3, 1 bid. 3, 1 and a bid now to 3,000, 1 and a bid now to 3, 1 bid. You're all out. Bysnach dyn ni oedd ni erbyn i ni. 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 4 and a bid, 5 and a bid now to 3, 5 and a bid now 6, 7, 3, 6, 3, 7 O Richard Taylor y beiriad, mae e fewn ar hyn o bryd. Newydd stopio. Maen nhw'n agosau at 4,000. Rob Ratri fyna, yw e'n mynd i godi glaw ty beth. Dyw hon ddim yn rhaid. Maen nhw'n agosau at 4,000. Cofer perchenog wrth yr auctioneer fyna nhw'r. Mae'n stopio'r auctioneer fyna. 11 grandchildren to buy Christmas presents for, he says. 11 grandchildren. Mae e wedi gweud wrth arwerthwr, 11 oerion am angen i fi brynu arregion i nhw bydd efe. Yw hynna mynd i helpu'r tred, ty bet. Mae popeth yn help, dau? Popeth yn help. Mae nhw'n wedi Saesneg, y sympathy vote Glandon oedd yna. Yn dyflynyddau fel arwerthwr, os wedi gweud yn arfer ti. Rwy'n wedi clywed yna o blaen. Mr Webster goes to A dyna ni, 3,900 o bunau. Cymeriad a hanner wedi prynu hon, Mr Weston.